Tëëkɛ dhol bär mi cä thiec kɛ ruaacni buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ latdä gat mi mɛtdä. Cɛ jiök cɛn cuɛ ciötdä cu lar. Kɛ ko̱r ɛmɛnɛ ciɛ bär diaal nhɔkɔ. Kɛ bär tin ci rialikä ɛn ɣöö kui̱c kɛn ɔ community diɛn ba ŋuɔk. Bäkɛ kuën yɛ tëë puɔ̱nyni ti cä gɔ̱a̱r piny cɛ jiök i̱ puɔ̱nyni tɔ̱tɔ̱. Ɛ kä ŋa̱c kɛ nuäärɛ. Ɛn mɛn ji̱ nuäärɛ mi ŋi̱cni mɛn gat ku bi la̱rɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ puɔ̱nyni bä la̱r yɛ. Number one. Kɛn bär culture ɛn mi ca kɛ däk kɛ ko̱r. Lɛ kɛn ma dɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɛ kɛn a no̱ŋ gua̱k ko̱r. Mi ci kɛn ŋa̱c ti kɛ bakɛ däk kɛ ko̱r. Kɛn man dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ ba nööŋ gua̱k ko̱r. Yɛ man dɔ̱ŋ mɔnɛ mi ca nööŋ. Man dɔ̱ŋ la gua̱k dap kädɛ la käpä. Gua̱k dap kädɛ bɛ käp. Yɛ mi ca käpä. Yɛn ɛ tin ci bin la bia bin nyieny kɛna. Mi ca jɛ näk kɛ man dɔ̱ŋ mɔnɛ. Lɛ kɛn ya näk kɛn bärä. La lɛ kɛn ya lät kɛ raan. Ni mɛ tiɛɛdɛ jɛ gɔaa ba loc jɛ nyɔk. Bɛr mi ca kɛ däk kɛ ko̱r man dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ mi te dee te ni run jɛn 8, run jɛn 7 mi di̱i̱t mi thia̱k kɛ lia̱a̱ ba nööŋ gua̱a̱th ko̱r. Bɛ gua̱a̱th dap wädɛ bɛ käp ɛnɛnɛ. Gua̱a̱th wä gat kɛ ko̱r kɛ na la gat dueerɛ kɛnɛ gat kɛ. Yɛ man di̱i̱t mi cia jɛ näk la ya näk kɛ. Okay? Okay. Cä thiec kä ŋu? Kɔn ji̱ Ethiopia kɔn diaal. Kä kɔn bänä kɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn diaal. Ti a nyuak South Sudan thi̱n, ka nyuak Ethiopia ti thi̱n. Ɛŋu la tɛrɔ? Cɔ ruany diaal kɛ ka̱ny ni kɛn diaal. Cu wä kɔn mɛnɛ ni ya dul. Yɛn Nuäärä ti kɔn tɛnɛ kä Gambɛl, ala puɔ̱ny Nuäärä Ethiopia cɛk, leny yɛn ikɛ ŋuan. Leny yɛn ikɛ ŋuan. Cu wä bɛr tin kɔn tin kä South Sudan kɛ ti tiani loŋ la beth din kɛ liw ti kä Ethiopia. Cɛ jiök mɛ loŋ nɛ yɛ. Ala kuën kä kɔn guɛlɛ. Iyɔ. Cɛ wä kɔn mi ci kɔn mun ci kɔn ɛ mat ci mɛ ti Makal ti Jubɛ. Mi ci kɔn ɛ mat la ciŋ na kel. Ti Nuɛrɛ goro beth la wä ɛ kolɛ la ku yɛn close thiak nɛ. Cɛ wä bi gaatkun bikɛ ŋa̱r kɛl. Yɛ ci gaatkun ŋa̱r ɛ thilɛ Nuɛr mi dee ben dee bar bi näk. Kä thilɛ bar mi dee ben dee mi dee ŋa̱t bi näk. Cɛ wä cäŋ ci nɛ wä tuŋ nɛ ko̱r dee nɛ tiɛm kɛ Nuɛr. Cɛ wä nɛ mɔnɛ ci nɛ go̱r kä yɛn bɔnɛ. Kɔn run ti tuëë ni duɔr dee nɛ ŋa̱c ni thok Nuɛrɛ. Kä yɛn bɔnɛ kä culture run ci yɛn thok dɔ̱ŋ ci yɛn la diɛɛr kɛ jɛ, thok dɔ̱ŋ ci yɛn la diɛɛr kɛ jɛ. Ci yɛn thok dɔ̱ŋ la go̱r. Cɛ wä kɔn run da̱ŋ wäl. Kɔn da̱ŋ wäl dhieec. Kɔn diaal dee nɛ ruac kɛ thok Nuɛrɛ. Kɔn run ti 20 dee nɛ bath. Cɛ wä kä culture mɛn culture ci kuäni kɛn kɛ ti mi cɔal dum yathin. Kä kuäni kɛn kɛ man plan. Ala kua celebrate ni ci ma la birthday latkɛ. Ki mi loŋ kuäni kɛ cäŋ dɛr thil i̱ riɛk bi lɛl. Ba thil lɔk ti kä mi cie man inyal. Cɛ wä yɛn Nuɛrɛ bɔnɛ mi ca nya duur wet. Gat dɛ yɛn anaŋ. Cɛ wä nɛ mɔni loŋ nɛ. Ko yɛn leny nɛ yɛn leny yɛn kɛ ŋuan. Kɛ yɛ ca nya duur wet bia jɛ naŋ kä ca bi kam nɛ baŋ. Kä culture yɛn kɛn a duur yɛn lo̱k kɛn a bath kä jɛn bith dan la Ethiopia. Bith dan la bith diɛn la Ethiopia. Cɛ wä ruany diaal lat kɛ tenɛ. Ɛ Nuɛrɛ kɛ ji̱ South Sudan cɛ wä yɛ kac kɛ ka̱a̱cni. Kɛ te go̱o̱r kɛ ni wä wiɛl kɛ ni wi̱dun kɛ. Cɛ lat ruac mɛ dhol bär. Cɛ kui̱ kuën cɛ lat. Mi la do̱r bath cɛ lat. Cɛ kui̱ language cɛ lat. Cɛ wee mɛn ŋuandiɛn. Cɛ wee dee bär dee kɛ cu thil. Ruac mɛn lo̱k jiɛn ni kiɛn te kɔn tin ci ben kä Western world. Cɛ wä ko̱r mɛn mi tuɔɔk ni lɛl yɛ kɛ kui̱ ji̱ Western world. Ɛ kɛn kuŋ na ko̱r ni do̱r ran bath jɔk mi kä back home. Ci man kiɛn tin te ro̱l kɛ wɛɛni diaal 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 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn lɛl ko̱r kɛn kä ko̱r mɛ form. Ɛ kɛn pɛy yio̱o̱n. Ci man kiɛn diaal kɛn bär tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kɛn pɛy yio̱o̱n tin te raar. Ɛ kɛn yor piny ɛnä. Cɛ wä kɛn ɛmɛn bɛ do̱r kɔn nɛy ti piny kɔn bɛ ni thuk. Ɛn gat ɛmɔni cɛ lar. Cɛ wä culture amɛn jiäk mi duɔl na. Ci na la gak in ɛmɛn jiäk a ca lɛl bɛ i̱ ca lɛl kɔn ci nyieny kɛ na bɛ na thuk. Cɛ wä nɛmɔni dee ran ki dee ran lam. Cɛ lat ɛ dhol bär ɛmɔni cɛ lat ɛ dhol bär ɛmɔni cɛ lat. Dhol bär ɛmɔni cɛ lat ɛn ɛmɔ. Ɛ mɛn dee diɛn cɛ wee kɔn dhiecdiɛn mɛn dɔ̱ŋ cɛ ni gäk kɛ jɛ ɛn gat ɛmɔ. Cɛ wee dhiecdiɛn mi guic yɛ ko̱r mi kuacä puɔmɛ nɛ dɔ̱ŋ di kum pi̱i̱r ral derɛ cu ŋua̱a̱ŋ. Dee ŋu cu tetdɛ. Dee ŋu cu tetdɛ. Ɛ yɛ mi cikɛ ŋua̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee kilil dee cu da̱a̱k kɛ ta̱a̱ ca kilil da̱a̱k rɔ ki Ethiopia ca kɛ da̱a̱k kɛ jɛ. Kɛ do̱r kɛ dhiec kɛn do̱r kɛ bɛ da̱a̱n dhiec dɔ̱ŋ dee kɛ cu te kɛ do̱r da̱a̱n diɔ̱k. Te mɛt kɛ. Dɔ̱ŋ di Nuäär cu mat kɛ do̱r da̱ŋ rɛw. Kiɛ dɔ̱ŋ di Nuäär cu mat kɛ do̱r kɛl, di do̱r ŋuan di kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Dɔ̱ŋ dee cu Nuäär kɔ ɛ hizb mi di̱t a bikɛ cu cuɔ̱ŋ kui̱diɛn kui̱c ɛmɛ. Bɛ bär bikɛ cu cuɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee yiër dee cu da̱k. Dikɛ cu cuɔ̱ŋ kui̱ yiër. Cɛ wee rɔl di̱t ɛmɛ mɛ tuɔɔk ɛnɛ. Cɛ wee kɛ ka̱cnɛ ci kɛn pɛn thi̱n. But cɛ wee bɛ thuŋ do̱r bär. Cɛ wee cɛ bä pɛn thi̱n ruac ɛmɛnɛ. A jɛn kul wä guic ɛn kä kɛn ɣöö yɛn cikɛ yɛn ji̱ Ethiopia. I̱ kɛ ŋu kɛ ŋu ŋu. Cɛ wä bia i̱ bi jɛn la liŋ ba la lar Gaa-jaak i̱ kɛ la ji̱ Ethiopia. Cɛ wee ka ci kum Ethiopia dee nhɔk. Dhol bär cɛ la dee ruac ɛmɛ. Ca jiök ɛn ɛma bi ciɛ muɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ thuŋ ma. Cɛ wee ŋäcɛ. Cɛ wee kɔn ci nɛ ko̱r rɔ̱ dee luɔ̱ŋ yɛn it ku nyieni yɛn kɛ do̱r jɛn. Do̱r ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan, 64 tribe. Nyɔk bänä yɛn ala mɛn tɛɛr kɔn kɛ ja̱ŋ ci jɛn a tɛɛr kɔn kɛ bär. Mɛn tɛɛr kɔn kɛ bär. Tɛɛr kɔn i̱ kɔn ci thiek. Ja̱ŋ thiek kɔn kɛ culture an kɛ. Ala ja̱ŋ. Ja̱ŋ la wen ɛnɛ kɛ yaŋ kɛ yaŋ. Cia bar dee bi nɛn ŋädɛ. Te dee mi kap nhial kɛ ta̱a̱ ilɛl yaŋ. No, ɛman plɛk. Kɛn bɛ kuɛn kɛ dumoc tik. Dhol cɛ lat ɛ cɛ wä nɛ mɛn bɛ thuŋ ni kɔn do̱r a ko̱r mɛn kɛ ji̱ Western world ku puɔm mɛn kä gat bär. Cɛ wä nɛ mɛn bat bɛ thuŋ ni gat bär. Gat bär ti nɛ bɛ wä bɛ kɛ thuk bi ŋuɛn mi bi ŋuɛn wä ɔkɛ di cieŋ na kɛ yɛ kɛl. Cɛ wä mɛ lo̱k kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mɛn cɛ kular cɛ wä yɛn ni ya liŋ ki̱i̱r kɛɛliw ala ji̱ käny kɛ bär kɛ kuay bär kɛn diɛl. Cɛ wä ruac mɛ ci nɛ liŋ cɛ kɛn wä nueeri kɛ ni di jiɛk. Ci kɛn wä nueeri di nueeri kɛ ji̱ Bentiu. Cɛ wä nueeri di nueeri kɛ ta̱a̱ cɛ lat. Ta̱a̱ cɛ lat a jɛn nueeri di nueeri kɛ ji̱ Bentiu. I̱ ji̱ Bentiu i̱ ci kɛn ji̱ Pangak, i̱ Pangak kɛ do̱r to̱kiɛn i̱ kɛn kɛ mac i̱ ci kɛn nueeri. I̱ ci ji̱ Pangak cik li jiɛn i̱ kɛ lɔ nueer rɔ lɛl ala nueeri. Lɔ nueer cikɛ bɛr lɔ pɛc la ji̱ kɛn ji̱ kɛn lɛl ala nueeri. Ci kɛn wä nɛmɔni nɛmɔni lo̱k nɛ. Ɛ cɛ latdä. Cɛ wä nɛmɔni lo̱k nɛ. Nɛmɔni lo̱k nɛ yɛ cɛ wä yɛn nueeri ti yɛn kɛ yɛ bi raan ben bi raan lar wä yɛn kuɛ bɛr i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ la bi yɛn bar thi̱n bi raan ben ɛn kuɛ jäŋkä. Cɛ wä nɛmɔni kä kɔn community da kui̱ yɛ mi tɔt. Lo̱ŋ ni community dunda bɛ riaw nɛmɛ. Ba lat yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ba cot video du ŋuan ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Thank you. Thank you. Ba lat yɛ ni ciaŋ nɛmɛ.